Cześć, witam w kolejnym unboxingu, czyli odpudełkowaniu. Za oknami ptaszki ćwierkają, także się nie przejmujcie. Odcinek specjalny dla Was z GBP, czyli gry bez prądu. Co? Nie wiem. Bardzo ładny. Ja jestem za. Już nie? Już się nie Cześć, podoba? nie, Nie, tak, dobra. A przy stole będą pany helady. No i zobaczymy, co w środku. Tak, dokładnie. Dla mnie bomba. Więc pany helady, copyright by GBP. Tak, pudełko odfoliowane, ponieważ takie do nas dotarło. To jest wersja pokazowa gry. Ona była nienaruszona w środku, po prostu nie miała folii na kartoniku. I w środku mamy tak, instrukcję do gry, która miała bodajże 13 albo 14 stron. Jak jest napisana, ocenimy. Mamy w planie dzisiaj w to zagrać, także Dokładnie za będziemy chwilę. wiedzieli, czy jest dobrze zrobiona po prostu. Potem mamy księgę kampanii. Też kilka stron, które mówi, jak przebiega rozgrywka. To nie jest do jednego gracza jakaś kampania może? Być może. Z tyłu jest jeszcze mały skrót, jak Spojrzę ratować figurki, kiedy zostaną lekko uszkodzone. O, fajne. Także Uszkodzone dosyć są dobre. składania, ale Znaczy instrukcja. też, ale tu jest co zrobić, jeżeli ułamie się coś tam, Aha, to widziałem. Spoko. Także dosyć dobry pomysł, zwłaszcza, że te figurki są dosyć duże i szczegółowe, zwłaszcza te największe. Zaraz to zobaczycie zresztą. I teraz tak, co mamy? Tutaj jest jedna dodatkowa postać Odyseusza. Ona była dostępna w przedsprzedaży razem z grą. Gra miała premierę 25 maja. Teraz jest do dokupienia za 20 zł. Dał ją wydawca, gra w gratisie, ponieważ była mała obsługa z premierą, tam 1,5 miesiąca później. Wyszła gra, dlatego była po prostu ta planszetka z figurką Odyseusza, którą za chwilę też pokażemy. Ona jest po prostu już w kartonie. Swoją drogą, pamiętasz, ile Kickstarter zebrał pieniędzy? O Jezu, Jest jeden nie z pamiętam. najbardziej udanych, nie Kickstarterów. Jeden z, na pewno Nemesis pobił i to chyba dwukrotnie, ale nie pamiętam zupełnie liczb. Spoko. Tam jakieś konkretne liczby na pewno były. I tutaj mamy dalej planszetki, kolejne planszetki bohaterów. Achilles, Helena, tak tylko pokrótce. I tu mamy Heraklesa i Perseusza. To są bohaterowie drużyny, jak rozumiem, jakiś tam. Znaczy raczej bohaterowie frakcji. nasi, graczy po prostu. No, są frakcji. postaci, którymi gramy. Zostawmy to na koniec. Tak, planszę zostawmy na koniec. I tutaj mamy różne arkusze. Arkusz perskiej inwazji. Tutaj widzę Sfinks, Hydra, Cyklop. To są chyba przeciwnicy, z którymi będziemy walczyli, z potwory. To jest chyba jeden ze sposobów na wygranie tej gry, pokonanie kilku Tak, bo mitologicznych jest bestii. zbudowanie bodajże. albo tego wielkiego posągu, który Wam zaraz pokażemy, Tak, albo tak. wygranie z tyloma potworami na jakichś wyprawach, albo zajmowanie iluś tam obszarów. Tu Teraz jest nie pamiętam. arkusz perski. Niestety nie jestem zaznajomiony z instrukcją, Marek też nie. Ja też nie, także niestety. Nie wiemy, co tam się czai jeszcze ciekawego. No i cóż, potem mamy Słabo wyglądają. kolejne armie. Chociaż nie. No, są takie znaczniki różne, no one są dosyć fajne. Nie, teraz nie mi- wiem, czy to będzie widać. One są też wszystkie odlewane, mają jakieś tam różnice drobne. Także nie są takie same. No i kolejne armie. To myślę, że jedna armia na jednego gracza. Znaczy odlew mi przypomina bardzo cyklady. Bardzo Statyczki są na możliwe. tej samej zasadzie. Znaczy, jeżeli wielkość tak w skarbie, natomiast jeżeli chodzi o jakość, to jest niebo lepsze. No dosyć Szczegółowe są, te tak, a cyklady niestety już Szczegółowe są po wyjęciu te z pudełka były jednostki. połamane, statek musieliśmy kleić. Tak. I nie były aż tak szczegółowe. To można wymalować, z cyklad by nie dało rady, to jest jednak bardziej... To jest Nie ciekaw. mówię, że pierwsze co mi się skojarzyło, nie? Że Jasne. stateczki to są Jakby to faktycznie wielkościowe. podchodziło. No, tu też podkładki, to Jak w Rising Sun. Jak w Rising Sun, tak, dokładnie. Jakieś żelki, To było kosteczka. przed, nie? Rising Sun? Też nie pamiętasz? Nie, Rising Sun wyszło koniec końców, znaczy kampania nie pamiętam Kickstarterowa, która była pierwsza, na Okej. pewno portalowski Rising Sun wyszedł przed To tym, tak, co to wydał tak, to tak, to Phalanx, a czy kampania była pierwsza, nie pamiętam tak naprawdę. No i tu jakieś karty artefaktów, Tak, kto by chciał oglądać karty w grze takiej, no i nie? więcej kart, jedna talia, jakieś też kolejne. W pudełku wszystko ma swoje Zobaczymy. miejsce na ten moment, póki co jak widzimy. Jeszcze większy kąt? Mamy i te duże figurki, które Wam zaraz pokażemy z bliska, i tutaj na miejsce na karty.
Także jest wszystko fajnie przygotowane. To To są może pretensje. zacznijmy tak, od tych małych, bo tu już widzę tego naszego Odyseusza Czy dodatkowego. masz jakieś jedne miejsce, gdzie mamy to wszystko kłaść za każdym razem, żeby było... O, Jest, może jest. być na tym. To... Brawo ja. Brawo ty. Tu będzie to jedno miejsce, żebyśmy mieli O, dostęp do dobra. tego. To jest właśnie ten dodatkowy Odyseusz, który Z karabinem. z Jak widzicie, karabinem. wszystko dzieje się w czasach starożytnej Grecji, także... Tak. do Tutaj tego. mamy chyba Heraklesa Tak. i na tym się kończy moje analogie co do postaci, bo nie pamiętam kogo mieliśmy jeszcze na planszetkach. Był jeszcze Odyseusz, była Helena i był Achilles. A tu jest Doktor Strange z biustem. To jest Helena. To jest Odyseusz chyba. A nie, Perseusz. A to Achilles? jest Achilles. Może tak być. Może tak być, ale może też tak nie być. Dobra. No i teraz co? Tu z To tych tworów. mniejszych, tak, to Hydra. chyba będzie Hydra. Możecie Cyber go Hydra. pokazać trochę do kamery. O, widać tak, poczekaj. Hail Hydra. Mhm. To będzie Nie- Cerber. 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 Mhm. Trochę zgięty. No, tam jedna taka antenka troszeczkę była. Tu mamy Hydrę. Nie, Hydra, a to co będzie? To będzie ten, Sfinks, tak? Czy co? Minotaur? Nie, Pół Sfinks. lew, pół Sfinks znaczy. orzeł? To Sfinks. Nie, to Sfinks skorpion grecki? z takim Czy nie, był ogonem. Sfinks podpisany, rzeczywiście. Musi No. być Sfinks. Rzeczywiście. To nie mam pojęcia. Coś z kotem, baba z kotem. To jest ten, Himen, albo Shimen. Ale tak wygląda. Jak ona Nie wiem, co miała? to było. Shaira? Jak Shakira. Nie, księżniczka. Shakira. O Jezus, Himena, jak się nazywała księżniczka? Teraz mnie zawi, nie pamiętam. Najwyżej tam w napisach. No nie, czekaj. No wiesz co, nawet powiem tobie, nie mogę jej za bardzo zidentyfikować. No dobra, nieważne. Ktoś tam jest. Ktoś jest To z jest to. kotem. To jest Sfinks. To jest Sfinks? To jest Sfinks. No to Chimera to było. Tak, Chimera, a tam to Hydra. Dobrze A, widzisz. powiedziałem. No to była Chimera. Tu mamy Meduzę. Przepraszam. Brawo, Marku. Będzie taki pi. Tak, Meduza. Minotaur. Taki odgłos rzutu kośćmi. Tak. Minotaur. Cyklop. Nie, to jest Legion z Mass Effecta. Ale powiem Ci, że jak obejrzałem grafiki na Kickstarterze, to była moja pierwsza myśl, że to jest Legion właśnie. Ale no, oficjalnie to jest miał Cyklop. być Cyklop, tak. Tam Cyklop. po lewej masz Cyklop. pod Sfinksem. Tak, ale Cyklopa. wygląda jak Legion z Mass Effecta. No dobra, to są te mniejsze figurki, mimo że są już większe od bohaterów i większe od tych figurek tutaj, którymi gramy. A mamy jeszcze największe figurki. Mhm. Takie potwory. Nie, to Nie. są figurki, bo jednym ze sposobów też wygrania tej gry jest budowanie pomników tych bogów. I mamy trzech, to jest bodajże Zeus, Atena i Hermes bodajże, nie wiem, nie mam pewności. W każdym razie te wszystkie figurki, one się rozkładają, jakbyście widzieli, ponieważ gra polega na tym, że zaczynamy po prostu z podstawą tego pomnika i w trakcie jak gra Się się rozwija. rozwija, będziemy budowali kolejne segmenty. I ten, kto Aż zbuduje... do momentu tego ostatniego. Tu jest to troszeczkę tak niefortunnie zrobione, a za każdym razem jak to montuję, boję się, że coś złamie. Ponieważ ten bicz troszeczkę przeszkadza, No rzeczywiście. ale generalnie wygląda to tak. Trochę się ryla, myślę, albo czy złożeniu. może krzywo to trzymamy, ale... Tak. Ale Czy nie wiem. generalnie, jeżeli szczegółowość no jest całkiem ciekawa, no ale to niestety będzie widać te łączenia, no bo tak jak mówiłem, te figurki się składa, także one nigdy nie będą idealne. Troszkę, może się wyprostuje ten plastik, ale troszkę Chyba jest rzeczywiście odkształcony, mi się odkształcony. wydaje. Ale to nie Czy będzie nie jakoś narzek- bardzo przeszkadzać. Oceniamy wykonanie, to po prostu jak widzimy. No, to był pierwszy, tu teraz mamy, o, i z tym był problem, bo tu mamy, Ale powiem wam szczerze, że wizualizacje były lepsze niż jak patrzę na tą figurkę akurat. Małe figurki podobają mi się bardzo. Małe żołnierzy, małe bohaterów, są małe potworów, są fajne. Natomiast pomników są... Spodziewałem się czegoś lepszego, ale to jest moja subiektywna opinia. to był pan Zeus, tu mamy Achillesa. To który- jednak jest Achilles. No ma protezy takie do biegania i ma skrzydełka. Nie. Hermesa. Cyryk. A, to Hermes tak. Hermesa. Tylko tu już widzę jest mały problem, bo figurka nie jest dobrze spasowana, nie idzie jej złożyć odpowiednio. Chyba, Co że mu ty? przetrącimy kark. Znaczy grzbiet, nie. No to trzeba będzie po prostu gdzieś popracować skalpelem, bo widocznie jest jakiś naddatek plastiku i nie wchodzi do No to końca. przykre. Ale też dlatego może to być egzemplarz pokazowy, czy na przykład został zwrócony, bo coś było nie tak Może. i nam odesłany został Już nie jako... sądzę, no ale to zdarza się no, przy produkcji czasami jakieś Jasne, małe babole, jasne. nie będziemy nad tym płakać, zrobimy to później.
poprawimy to później. I ostatnia figurka. Tu chyba mamy tak Atenę. Mam nadzieję. Tak mi się wydaje. Że ktoś nas tutaj opierdzieli za brak znajomości mitologii. Dawno to było. O. Proszę. No ona wygląda chyba najlepiej z nich wszystkich. Tak, szczerze mówiąc. zgadzam się. U Zeusa jest problem trochę z tym biczem, bo ten plastik, który tam docelowo miał być chyba jako ten taki jakiś elektryczny bicz czy coś takiego, to wygląda czasami Kręgosłup. jak zła wylewka. Ale po jak prostu. nie, jakby właśnie no, było tak To sobie tak wylane. wygląda, jakby troszeczkę było nie teges, ale Zgadzam się z Robertem, że jeżeli chodzi o wykonanie figurek, to ona wygląda najlepiej. Jedyne co mogę się do niej doczepić, to jest to, że ta jej lanca jest taka Krzywa. krzywa. Następnie drugi jest rzeczywiście Hermes, a ostatni Zeus, jeżeli chodzi o wykonanie. Ale mimo wszystko wyglądają bardzo ładnie, bardzo ciekawie i nie mógł się doczekać się, jak zaczynuje na planszy. Mhm. I jeszcze sama plansza. Sama plansza, tak, dokładnie. To może figurki na bok, żeby nam tu nie przeszkadzały za mocno. Tak, tak. Zakończymy z planszą, także żeby było... O. Sama plansza jest dwustronna, z tego co tutaj miałem okazję zaobserwować. I ona się odrobinę różni, ale czym to chyba dopiero się dowiemy, jak zagramy. Wydaje mi się, że trybami gry po prostu troszeczkę się różni. No ale to zobaczymy. Nigdzie nie widzę żadnej informacji o ilości graczy, coś takiego, więc... Zadań, wydarzeń, Ale to zawsze fajnie, że plansza jest dwustronna, można więcej kombinować. zawsze tak. Czyli na to jest opartego jeszcze najmniejsza raz, ilość 2, graczy. 3, 4, 5 i 6, nie to jest 5 jakby landów, Nie, terenów. 2, 3, 4, 5, tak. No. Nie pamiętam, czy w dodatku było z 5 graczami możliwość grania? Pewnie jakiś kickstarterowa expansion. A pack, podstawka jest do ale ilu? 4. Do 4. Od 1 do 4 graczy. Podejrzewam, że tak, bo aż 5 landów prosi się o to, żeby było chociaż 5 Mhm. graczy. Zobaczymy z drugiej strony, Mhm. możemy, czy? Nie, jeszcze dajcie chwilę. Dobrze, czytamy chwilę. Sama plansza jest fajnie wykonana. Nie mogę się przyczepić. Czy jest to, co widzieliśmy na Pyrkonie, jest trochę taka ciemna. Mogłaby być rzeczywiście Mogła ciut być. jaśniejsza. To jest styl graficzny, on po prostu jest taki mroczny, ale troszeczkę przez to niewyraźny. Szczegółów nie wydaje mi widać, się, nie? Tej grafiki. krakena, do jakiegoś szkieleta, tu jakiejś łodzi, Thunder in Paradise pewnie. Wszystko takich kolorów, wtedy zielone to się zlewa takie. No ale taki klimat. Taki mamy klimat. Taki mamy klimat, dokładnie. Można? Okej. Możliwe, że przekroczyliśmy 15 minut, dlatego sorry za tą chwilę przerwy. Mhm. Mhm. Raz, 2, 3, 4, 5, dalej. A tu jakieś ścieżki są, możliwe, że są Tu połączenia też między było tak tam, było? ale tu coś się zmieniło, tu mamy świątynię, wcześniej mieliśmy jakiś tor zadowolenia, a tu był tor świątyń, także zobaczymy. Zobaczymy. Tu są inne wartości są przy niektórych prowincjach, zobaczymy. A tak czym to się potwora, nie wiem będzie czy tam jadło. było... Nie Góra przypomnę. wyglądała chyba podobnie. Tory zadania na pewno były. Mhm. No zobaczymy. Zobaczymy. Tak czy siak, to tyle w tym odcinku. Dziękuję serdecznie Robertowi i Grom Bez Prądu za Dziękuję dostarczenie również. egzemplarzu do unboxingu. Link do zakupów wrzucę oczywiście w opisie filmiku i do zobaczenia może w kolejnych filmikach. Na pewno. Na pewno. Na razie. Na razie.